unrhyw fath o ris, fi'r chweched mynedleth fan hyn i siop Albert Rees yn Caerfyrddin. Ni sy'n cynhyrchu ham Caerfyrddin. So ham sydd wedi cael cywro yn yr air debyg i Parma nes yr anno. O'n i'n neud e fan hyn yn Caerfyrddin. Wel, y gneiriau fi yw, mae fi fel yn ail gweud sawl gwaith yw, ni dechreuodd hashtu hams yng Nghymru a'r refeiniad y dwgodd yn y saith yn hen dy gi ym mynd i, a mae nawr yn galw fe Parma ham. Ond bwysig fe dwanor. Ham Caerfyrddin wedi cael PGI protection gyda'r ffodraeth tua 10 mlynedd yn ôl nawr. A nawr fi'n dyn ôl mewn i'r busnes a fi'n trial pwysio fe trial cynnyddu'r gwerthiant. Mae Cywain wedi bod yn lot o help i ni fel busnes. Amser des i'n ôl i'r busnes, y peth cyntaf nes i gyda Cywain oedd ailfrandio. So mae'r ailfrandio wedi bod yn lot o help i ni. Mae pacenni neis pert yn nawr ble ni'n lle mynd mas a mae'n edrych yn neis mewn retail setting de. A gyda hwnna wedyn, ni wedi mynd â fe i Fram Trap Deli Show ac i'r Roy Welsh gyda'i test engine de yn Roy Welsh, ond yna'n ffantastig. A byddai'ch law wedi agor lot o drysau o ran dod i'n abod lot o busnesau eraill, pobl o'r diddordeb yn stoco ham Caerfyrddin, a hwnna dysgallai helpu ni cynnyddu trwy'r wyddin. Peth arall mae Cywain yn roi ni yw webinars yn hyd. Dysgu ni byddu social media a marketing, sgiliau sydd ddim dy fi, ond mae Cywain wedi helpu fi ddysgu'r sgiliau hyn. A mae'n sgiliau mawr, sgiliau pwysig i'r busnes. I'r busnes fel mae'n awr, a fel bydd e'n dyfodol hefyd, mae camau ni'n mynd i ddod, mae'r sgiliau dy fi achos cefnogaeth Cywain i helpu ni ar y hewl na. Mae nhw'n bod yn ffantastig, rhaid gwir. Bob cyngor yn rhoi fi yn ffantastig. Matthew sydd wedi'i wneud na i gyd wedi'i gwir datblygu trwy gyda Cywain. Sylfa i wedi'i wneud lot yna. Fi wedi bod lan yn yr Oer Welsh Show, wyse, a wedyn fi wedi bod hefyd lan yn Birmingham yn yr Food Exhibition. Ond Matthew sy'n datblygu na i gyd fe, wel, fe Rosbwn Cefyn yn arth. Trwy Cywain ni bod ar cwpl o study tours am hwnna bod yn briliant o ran dod nabod busnesau eraill. Doi ffordd o trwy mynd mewn i busnesau eraill fel crwst a fel bake off i roasters a pobl fel ni a gweld fel maen nhw'n gweithio, cael syniadau off nhw a hefyd o'r pobl ni'n cwrdd ar y cwrsau. Ni wedi cwrdd â Owen o Pembridge Chili a Harry o Pembridge Gold a lot o bobl hyn a ni'n helpu hili. Mae'r rhwydwaith ni'n cael trwy Cywain yn ffantastig. Wrth dyn ôl i busnes, mae'r busnes datblygu mewn sawl gwahanol ffordd. Un o'r ffyrdd mae wedi datblygu yw bod ni wedi agor ail uned yn marchnad Caerfyrddin yn gwerthu lot o'r cynnyrch arall Cymraeg, quality sy'n mas yna. Fi dod nabod lot o'r cynnyrchwyr trwy Cywain a trwy mynd i'r food festivals a food fairs ar Roe Welsh a pethach la. A mynd bleser o stoco pethach nhw, a mynd bleser gweld cwsmeriol yn gwerthfarogi beth sy'n ma, a bod ni'n gwerthu pethach Cymraeg, gwerthu pethach lleol. Ie, yeah, a mae dyfodol rydyn. Yn y flwyddyn diwetha, ni wedi dwblu cynhyrchiad Ham Caerfyrddin, a yn y blwyddyn nesaf, ni gweithio neu'r un beth to. Ond i gallu ogyn ei nab, bys ni falle meddwl di expandio'r premises, mae ni wedi ddim eto lle. Na un problem sy'n ni, yw lle, a mae Cywain wedi bod yn helpu ni gyda bits and pieces o hwnna. A o ran, obviously, os ni'n dwblu'r cynhyrchiad, mis ni'n dwblu'r gwerthiant. So, gobeithio bydd Cywain gyda helpu ni trwy'r test events yn to, trwy helpu'r marchnata a popeth la, dysgu ni ambiti social media, mae popeth fel hyn gobeithio mynd i fod yn help stepping stones arall tuag at bwrw'r nod na. So, mathu fydd y fechyd genedlaeth nawr, wel, oedd y datblygu wedi ddim yn bod yn rwydd iawn i wedi gwirio, achos mae rhaid i fi hen dinosaur symud gyda'r amser, y ffenest sy'n annu ar werth tu ôl i fi mynd yn nawr heddi, mae pethach newydd yn ni. A wellt i ni fod yn traddodiadol, ond mae rhaid symud gyda'r amser.